Nakaliang jaka Mawlai tahun darbar, kelapan pauru ia kejing songkia halal kejing syakni ke kali balak penenkam lagi pulit, buat kamtam ia ki Tiar Siat haka khatsan terik, haka ba kiloong kebalawan rakru ia kejing siya di kipat ba. Nakaliang ke darbar lingba ubah herlambok kala ai kerbo ceki kuan samla, buat ong balik si haka kejing dom bitar kila ale ia kini kakam. Hendai kila Kyrpad ba ia kitu ki kuan samla ke balak kini ia ki Tiar Siat, wakin wan cekmat ban pentip lingba ki rangba Nong, ni MLA ni MDC ni hakino kino kibriu bakila wanchania tang lingba ke jingtho ru kelabiang bat bakin Pynphai no e Tiar Siat hakba na kaleng menteri rangba ke jelaru ukon rat ke sama ula kular bandum le Henry ke Sorkar ke dankam tangi Tiar kelapan pauru ya ke jing songkhia halor ke jing khang ke internet bat penjari ya ke curfew ke belawan ra ya ke jing jari kipat ba ke jela hakawi keliang kila kenturu ya ke Sorkar bakadai ban aino syak National Human Rights Commission ya ke jing bisar halor ke jing Siat yap ubak ci na benta ke jing toket balai lut. Deputy Chief Minister baru anut di Menteri Badan Puram kila Pynphai ya ke jing songkhia ya kai kepala jah ha ke tusni ha kepala don ke jing Siat ni no kita Tiar ki am sila banong bak kepala don ru ki jing jah ki ba penon rakyat kejing songsia kumbang ila jo kejing keren bat Chief Minister bat EDC mene kejing lang ru nginai perhat pengen ai ka apil syakitu ki khun samla ki ba hoi ha tu kadi kapur jong kejing dom ha tu sni kadi kapur ke ba kejing dom ka kiu kila kumne ya kai ka bakile kumtamane hak jingilang ngile keren lay thir bha kalong bangin Kyrpad iki bakin sngubha banwan syakmat pentip hagino kino kibrio ki bafila ban shania la kalong kilang basnong la kalong hai MLA la kalong MDC ban ai ke jingtip kat kum ka kular ka bana Chief Minister yuang ngidon kam tang ye ki Tiar ngem don kam ban tip kibrio je ula ai ke jingkulang bakanum dan kenu ru kajing Pynshitom mulai tang kawai kalong ba ya kitu Tiar ya ke bakil kumsim kin songha ban pentip ban Pynphai no lada ki berat hakanu no jakaru kila si banum Pynphai dia kila ban tho ni no ikot ban ai hu no responsible citizen u jongka shna Mawlai bakit clear bakan pentip khnang ban la ban recover biang ya kita Tiar ta dei kabangia keren bangia khliu jumut bakan dei tangka apil nakaliang jongi